Махмуд! Кирали кир! Балалар койта хазир! Куймак пышты, куймак! Унутканмын! Горништен! Брекені кукай алып кирсің әлі! Ууу, менім куймаклары! Шушы кошкалақ тауқларыны қаралсын ана, бұл ойға көміп қойғандар бет. Алтын көкейлері бар мекенінде. Әлі жылы да. Ана бет. Қаршық екі көкей апкір деген емінде, егірмі көкей болды. Эй! Қаршыққайым бетінді бала қойта деп көкей пұшыра қазы. Бисмиллах ир-рахман ир-рахим. Әти, әнелерің жоқ деп айтмаса ғана ярайынды. Қорқамда. Сен қошамайын ба? Эй, бала қайларымды қойтып жеткен дейді. Сәмсіз. Әне, әти, бұл менің болашақ ерім Илдар. Сәмсіз. Айда, бала қайлар, айда, ұзығыз керегіз, айда. Айда, бала, оша бұтыр, оша бұтыр, айда. Ана, әнең дәмлеті құймақ пішірген. Оша, олым, оша. Ярар, бала қайларым, неше қойтып жеттіңіз, қызым? Әйбәт, әйбәт, Аллаға шүкір, Махмұт ағай, есен сау қойтып жеттік. Ярар, әйбәт болған. Алла, Махмұт ағай, бұранағар түс туыры болған, қойдан тошылдым бұларына. Әй, бала қайым, ана шу кіші көргенде бірімлеп, кіші көрмегенде икішерлеп тошылдық енді ана.